Fernand Kartheiser, Wat ass d'absolut Prioritéit fir d'ADR? Mir hunn eis eppes als éischt Prioritéit erausgesicht, wou ee ganz séier kann effikass Moossnamen huelen, dat ass d'Sécherheet. An dat ass eng Fro vu Kompetenzen, vu Police, vun Douane a vun aneren Administratiounen, e puer Ännerungen och an der Justiz, fir d'Comparution immédiate ze erlaben, e puer aner gesetzlech Ännerungen, wat ganz séier geet a wou mer eis e ganz séieren Erfolleg erwaarden, well ech mengen, déi Situatioun, déi Onsécherheet, déi mer am Land hunn, ass fir eis elo eppes, wat mer direkt wëllten upaken. Dir sidd déi eenzeg, déi keng Individualiséierung vun der Besteierung an Ärem Wahl-, oder quasi déi eenzeg, déi keng Individualiséierung vun der Besteierung wëllt. D'Famill soll weider privilegiéiert ginn. Firwat gesitt Der dat esou als adr? Also dat Éischt, wat ee muss soen, ass, wann déi ganz Diskussioun geféiert gëtt iwwer eng komplett Individualiséierung, dann ass et genau dat, wat Dir elo sot. U sech hu mer bis elo e System an eiser Gesellschaft, wou d'Famill als Kärzell consideréiert ginn ass. D'Famill ass och traditionell zu Lëtzebuerg als eng Institutioun gesi ginn, déi vum Staat soll gefördert a protegéiert ginn am Interessi ebe vun de Kanner. Dat ass dat, wou mer hierkommen. Wann ee elo higeet an steierlech komplett individualiséiert, da verschwënnt d'Notioun vun der Famill aus dem Steierrecht, awer och méi allgemeng an der Gesellschaft. Mir sinn eng Partei, déi kloer seet, mir wëllen d'Famill protegéieren. Dat ass fir eis e gudde gesellschaftleche Modell. Net deen eenzegen, mee et ass awer een, dee mir wëlle protegéieren. Dat heescht, soll jiddwereen nom Familljemodell striewen? Et soll deene Leit, et soll deene Leit, déi sech fir eng Famill decidéieren a fir d'Verantwortung ze iwwerhuelen, fir Kanner ze iwwerhuelen, fräi sinn, dat ze maachen an och an engem protegéierten, extra protegéierten an och wa méiglech steierlech privilegiéierte Milieu dat maachen, well déi Leit eng besonnesch Verantwortung iwwerhuelen. Och fir eben déi nächst Generatiounen a fir d'Zukunft vun eisem Land. Dir sot also, d'Steierklasse sollen esou bleiwen, wéi se elo sinn. Mat de Wittleit, wat, wat proposéiert Der do? Nee, mir soen net, d'Steierklasse solle bleiwen, wéi se sinn, well mir hunn och fir d'Wittleit an déi Allengerzéiend, soe mer, wa mer e Spillraum hätten, well dat ass guer net kloer, Dir wësst, datt eis Ekonomie ass um Gaang zréckzegoen, mir hunn richteg eng schwiereg Situatioun am Abléck, Also et fänkt op jidde Fall un, an eis Nopeschlänner sinn och am Gaang ze houschten. Also d'Croissance ass jo awer nach do. Jo, also de PIB geet awer zréck déi lescht zwee Quartalen. Also et ass elo net méi esou roseg. Dat heescht, d'Fro ass iwwerhaapt, Hu mer steierleche Spillraum fir Reduzéierungen ze maachen? An deen Abléck muss ee Prioritéite setzen an dozou gehéiere bei eis sécher d'Wittleit an och déi Elengerzéiend. Ganz kuerz, Här Kartheiser, nach, Dir wëllt de Spëtzesteiersaz net erhéijen. Dat ass Firwat net? richteg. Majo, well mer ganz kloer éischtens mengen, datt mer genuch Steiere bezuelen hei am Land. Eis Prioritéit ass éischter d'Dépensë vum Stat iwwerpréiwen, datt mer net dauernd d'Leit méi zur Keess bidden, mee einfach och kucken, als Stat muss mer esou vill ausginn, muss mer net vläicht Prioritéite beim Geld ausginn och iwwerpréiwen. Dat ass emol dat Alleréischt, datt mer de Statsbudget wëlle vu vir bis hannen duerchkucken, fir ze kucken, wéi kënne mer vläicht besser mat de Suen ëmgoen, amplaz Steieren an d'Luucht ze setzen. An deen zweete Critère ass och een, dee verschidde Kollege schonn ugeschwat haten, Mir musse kompetitiv sinn als Land. Mir hunn esouwuel an der Industrie wéi och an dem Finanzsecteur wéi och op anere Plazen einfach de Besoin, héich qualifizéiert Leit op Lëtzebuerg ze kréien. Mir kréien déi net, wa mer, wa mer higinn a mir hunn eng ze héich Steierlaascht hei zu Lëtzebuerg. Eis Wirtschaft ass staark gewuess déi lescht Joerzéngten. Dir schwätzt am éischten Abschnitt vun Ärem Programm vun der Wuesstemsfal. Dir wëllt e Referendum iwwer en eng Millioun Awunner-Staat. An Ärer Strategie ass rieds vun Impaktstudien fir all gréisser Betriber a vun enger selektiver Immigratioun. Politesch Géigner soen Iech, dat wier utopesch, fir dee Wuesstem wëllen ze drosselen. Et ass eng Noutwendegkeet. Ech mengen och, datt zënter datt mer als adr dat doen virun 10 Joer ongeféier an der Chamber déi éischt Kéier ugeschwat haten, d'Problematik vum Wuesstem, ech mengen, datt vill, vill méi Leit sech an der Tëschenzäit bewosst sinn, datt mer net esou kënne viruwuessen. Mir hunn en enorme Bevëlkerungswuesstum pro Joer. Mir hunn déi Konsequenze vum Wuesstum, d'Infrastrukturen halen net méi mat. Mir hunn dat praktesch an allen Domänen, ob dat elo an de Spideeler ass, an de Schoulen, op de Stroossen, duerch de Stau. Mir gesinn dat iwwerall, datt mer an enger Problematik sinn, engem Wuesstum, engem Rhythmus, dee mer net packen. A mir wëllen eigentlech déi Diskussioun ustoussen, fir ze soen, Natierlech brauche mer Wuesstum. Et ass kee vernënftege Mënsch, dee seet, mir brauche kee Wuesstum. Mee mir mussen awer e Wuesstum hunn, dee mer kënne begleeden, dee mer als Stat kënnen opfänken, dee mer infrastrukturméisseg och packen, well dat ass jo och ganz vill mat ganz vill Sue verbonnen, datt mer dat musse maachen. A mir hätte gär déi Diskussioun, mir hunn se an zéng, virun zéng Joer ongeféier an der Chamber ugestouss, mir wëllen se wierklech nach méi an déi breet Gesellschaft stoussen. Dofir hu mer elo bréngen, dofir hu mer elo déi Idee vun dem Referendum geholl. geholl, well mir musse reforméieren hei am Land. Betriber, déi Lëtzebuerg eppes bréngen. Wat soll da elo dee Monitoring do, dee gëtt et jo, wat, wou muss deen dann an Ären Aen nach méi streng ginn? Jo, mir hunn, mir hunn, also Dir gesitt jo, datt do ugeduecht gëtt, dat ass jo elo nach um Wee, wéi verschidde Saachen ze maachen oder embryonnaire, wat elo Impakter ugeet an esou weider. Ech mengen, d'Kollegen hunn dat jo elo hei e bëssche beschriwwen. Mee et muss ee scho kucken, wéi déi Saachen an eng Wuesstumslogik mat erakommen. D'Wuesstumsdebatt muss niewent der Ëmwelt an der Rentabilitéit an der Ethik an esou weider, dat ass e Critère, dee ee muss vläicht méi mat berücksichtegen, wann ee kuckt, wéi eng Betriber hätt mer gär, wéi eng Wirtschaftsstruktur hätt mer gär, well mir musse jo einfach kucken, datt mer kee méi oder manner onkontrolléierte Wuesstum hunn. En anere Kolleg, ech mengen Här Delles, hat gesot, en hätt gär qualitative Wuesstum oder e moderate Wuesstum oder en nohaltege Wuesstum. Dir gesitt, Dir gesitt, och déi aner Parteie fänken un, Adjektiver ze benotzen bei deem Wuert Wuesstum, well mer einfach wëssen, datt mer dee Genre Wuesstum, dee mer hei hunn, net kënnen éiweg an d'Zukunft projezéieren. Sidd Der der Meenung, datt d'Leit esou e Referendum da wëllen, wéi Dir e proposéiert? Also, et ass eng Idee, an ech menge gewéinlech, wann een de Leit seet, Dir kënnt mat decidéieren, dann géing ech scho mengen, datt vill Leit géinge soen, Jo, well et, wat hannendru steet, ass jo, datt mer iwwer eis Gesellschaft mussen nodenken, iwwer d'Zukunft vun eisem Land an och iwwer déi Reformen, déi eventuell néideg sinn, fir dat mer vun engem relativ onkontrolléierte Wuesstum an deen nohaltegen, an dee méi kontrolléierte qualitative Wuesstum kënne eriwwergoen. Dat ass e gesellschaftlechen Effort an de Referendum ass eng Idee, fir déi Debatt an déi breet Gesellschaft ze droen. Här Kartheiser, Dir wësst zum Beispill, datt eise Pensiounssystem awer op enger gewësser Croissance beim Emploi fousst. Jo, Dir proposéiert eng Pensiounsreform, do schléisst eng Erhéijung vun de Cotisatiounen net aus, do dat kéint awer Sträit ginn. Si mer e bësse vun der Wirtschaft ewech, mee. Mä ech mengen, mir wësse jo alleguer, datt mer deen, och dee Pensiounssystem, wéi mer en am Abléck hunn, net kënne viruféieren éiweg, well Dir wësst, datt mer zweeanhalwen Persoun, zwou an eng hallef Persoune brauchen aktiv, fir ee Pensionéierten ze bezuelen. Wann Der dat, dat ass e Schnéiballsystem, wann Der eng hallef Millioun hutt, déi schafft, oder an der Pensioun ass, pardon, da braucht Der zweeanhallef Mol esou vill, fir déi Pensiounen ze packen. Wann déi dann eng Kéier an der Pensioun sinn an Dir multiplizéiert dat virun, wësst Der, dat dee System net vivabel ass. Dofir gëtt et och, an dat soen eis och déi Instanzen, déi déi öffentlech Finanzen a mat deene Problemer confrontéiert sinn, Conseil économique et social an esou weider, Mee sot Dir, déi laangfristeg soen, komme mer net mir derlaanscht, mussen, d'Cotisatiounen ze erhéijen? Ech soen, mir mussen de Pensiounssystem reforméieren. Do gëtt et eng ganz Rei Schrauwen, déi klassesch, dovunner ass d'Cotisatioun eng Saach, d'Liewensaarbechtszäit wëlle mer net eropsetzen, Mee et gëtt och vläicht aner Méiglechkeeten. Mir hunn dat zum Beispill beim de méi fréie Pensiounsantrëtt duerch Congé, dat hu mer elo gemaach duerch Flexibiliséierung der Aarbechtsplazen. Et gëtt Méiglechkeeten. A wa mer déi breet Debatt hunn, da kënne mer déi identifizéieren. A mir mussen dat souwisou progressiv maachen. Mee et läit eis um Häerz, datt mer eisen nächste Generatiounen och kënne soen, Mir hunn et fäerdeg bruecht, déi Reformen ze maachen, fir datt och eis Kanner nach kënne Pensiounen hunn, well mir wëssen, eng Rentemauer besteet. Déi ass am Abléck, gëtt déi geschat op 2070. Mee Si besteet. Also ass et eis Verantwortung, déi Reformen unzepaken, fir datt mer dat och an Zukunft kënne maachen, datt mer sécher Pensiounen hunn.